Pa loke ta trata nos frakshon, nos a elaborá mas tantu riba e gruponan mas vulnerabel den nos sosiedat, prinsipalmente e penshonadonan. E penshonadonan ku den reunionnan anterior e ministernan a duna di konosé ku lo konosé un kresementu pa loke ta e aña binidero. Mi persona a hasi e pregunta na e minister ku si berdaderamente entrante 2023 e penshun lo konosé un kresementu i tambe di kuantu esaki lo ta, indikando i mas ainda ku nan a stipulá ku e lo ta mínimo 3%. Pa lokual ta esaki a keda konfirmá na Parlamento ku e penshon di e solteronan lo oumentá di 1157 pa 1205, mas e 45 florin ku lo bin komo reparatietoeslag aserka, i pa esnan kasá lo pasa di 1948 florin, esaki lo bira 2046 mas e 45 florin. Práktikamente, si tradusí esaki den un porsentahe, esaki a konosé un porsentahe di 5%. Pero, si nos para ketu, e oumento ku nos penshonado òf nos adultonan mayor a risibí, esaki berdaderamente ta sufisiente pa nan por kontrarestá òf pa nan por mitigá e inflashon supstansial ku nos a bin ta pasa den dje e último tempu, sin ku ainda e 1% di impuesto a bin na vigor. E otro tambe ku nos a para ketu riba dje ta e parti di e oumento di salario mínimo. E oumento di salario mínimo, e minister di Finansas a indiká ku lo konosé un kresementu di 4,3%, pero ku e ta laga e espasio di primisia aki pa e minister di Labor pa e por informá komunidat. Den e kaso aki, simplemente hasiendo uso di bo lógika, anto ku bo ta hasi un berekening, bo por sali afó ku e salario lo a konosé òf lo konosé un kresementu di mas o ménos 80 florin. Ke men práktikamente si bo wak tur esnan ku tur luna ta risibí un salario mínimo, no lo konosé ningun alivio òf e palabra mágiko ku e gobièrnu ta usa, un kompensashon pa asina nan por mitigá e oumento supstansial ku nos ta bai tin den nos komunidat. Tambe tin ku ratifiká pa loke ta trata e frakshon di mas, nos no a sostené e konsepto di lei aki pasobra e konsepto di lei aki lo ta bai ta devastador, e lo bai tin efektonan negativo no solamente pa e forsa di kompra di nos komunidat, pero tambe e ta bai tin un efekto negativo pa lokual ta e klima di invershon di invershonistanan i tambe ta bai tin un oumento supstansial, nos ta papia kinan di 32% di oumento pa loke ta impuesto di turismo. Di parti di gobièrnu nan ta bisa ku nos turismo ta stabil, ku nos turismo ta inelástiko, pero nos tin ku realisá ku nos tin hopi kompetensia den region i no solamente esei, sino ku Aruba práktikamente ta basta karu kaba si nos kompará ku e kompetensianan ku nos tin den nos region. Ademas bo tabata tin un minister di Finansas ku ta bisa pa bo tuma desishonnan asina, bo mester ta un persona di karakter fuerte, dus bo no por ta blachi, pero bo mester por ta tronkon. Pero mi ta kere e berdadero tronkon ta ku entrante promé di yanüari ora kada un siudadano bai trompiká riba tur lokual ku nan lo tin ku bai pasa den dje kier òf nò. Pasó mane ku esnan ku ainda despues di meianochi a sigui e reunion públiko aki por a tuma nota ku esaki a keda aprobá pa 11 parlamentario ku ta sostené gobièrnu i di parti di oposishon nos tabata 6 i nos no a aprobá dicho lei. Dus esaki mi ta pidi pueblo pa keda hopi pendiente i pa ta prudente tokante di esaki pasobra durante henter e mainta, henter e mèrdia, henter e anochi nan tabata vosiferá i purba bende ku esnan di schouder smal lo karga ménos peso i esnan di schouder hanchu lo bai karga mas peso. Mientras tanto ku si nos koi un gruponan mas vulnerabel ku esnan di entrada mínimo, no lo bai konosé ningun kompensashon. Al kontrario, utilidat ta karu, kuminda ta karu, oumento di gas. I mucho kos mas ku nan tin ku paga, entre otro tambe vários medikamento ku e personanan aki tin ku paga. Tambe e otro grupo vulnerabel den nos sosiedat ku ta esnan ku ta risibí ònderstant, nan tampoko lo bai haya ningun kompensashon pa asina mitigá e doló diario ku nan ta pasa den dje tur dia. Dus práktikamente nos frakshon hamas lo por para tras di dicho lei.